Binti de làmpadas duamiladexiotu, saludi beni benius a Noas in Curtzu, inghitzaus cun sa crònaca Carbònia, un'atru sderrobatòriu in s'asilu L'Albero Amico de s'arruga Umbria, cust'orta, comenti giai est sucèdiu atras bortas, su malintragnau o is mali intragnaus funt arrinèscius a brintai in s'edifìciu ma non funt arrinèscius invecis cust'orta a ndi furai calincuna cosa, parit chi amanchit sceti dinai de is distribuidoris automàticus de sa cosa 'e papai e de sa cosa de bufai, però parit chi chini at fatu custu gestu siat stètiu arregistrau de is videocàmeras de sorvegliantza. Craramenti funt indaghendi is carabineris. Igrèsias, in s'atividadi de cuntrastu a su traballu chene assicuratzioni, sa Guàrdia de Finantza at agatau unu operaju irregolari impignau in una sociedadi de sa de su setori de sa ristoratzioni, tra is cuatru dipendentis parit chi unu fessit chene cuntratu regolari. Su titolari est stètiu difidau a ponni in règula su operaju e est stètia fata fintzas sa proposta de una sospensioni de s'atividadi imprenditoriali. Carbònia, ocannu puru torrat Notti Insieme, un'eventu de sa stagioni de s'istadi, dònnia mèrcuis de su mesi de argiolas a cussu de austu, ma fintzas a princìpiu de cabudani sa citadi de Carbònia at a tenni sa manifestatzioni de su shopping a su noti cun spetàculus. Po custu su Comunu at fintzas publicau un'avisu po arregolli manifestatzionis de interessu po s'aparixamentu de Notti Insieme. Su Comunu at giai postu in bilànciu po sa manifestatzioni cuindiximila eurus. Is preguntas po podi participai depint lompi a su indiritzu mail comcarbonia sitzigorru pec puntu comcarbonia puntu org o sinuncas portadas a s'Ufìciu de Protocolo de su Comunu in Pratza Roma a intru de sa una de cenàbara bintinoi de làmpadas duamiladexiotu. Dogna proposta at essi pigada in esàmini de s'Amministratzioni comunali. Carbònia, su Comunu fait sciri ca nc'est tempus fintzas a su trinta de làmpadas po presentai is iscritzionis a sa Colònia Marina Istadi duamiladexiotu in sa plàgia de Portopino de su noi de mesi argiolas a su bintiseti de mesi argiolas po is pipius e is pipias de un'edadi intra is ses e is doxi annus. Ma fintzas po Sportlandia duamiladexiotu in sa piscina comunali, atividadi custa puru de su noi de mesi argiolas a su bintiseti de mesi argiolas duamiladexiotu po is pipius e is pipias de un'edadi intra is ses e is catòdixi annus cun cursus de nuoto e atividadis lùdico-ricreativas. Po is iscritzionis est de importu a si presentai a is ufìcius de is servìtzius socialis e a presentai sa pregunta cun is mòdulus aparixaus de is ufìcius. S'ufìciu est obertu de su lunis a sa cenàbara de is noi a mesudì. E serraus cun Giba, s'amministratzioni comunali cumbidat is entis, is assòtzius, is comitaus, is organizatzionis chi in su territòriu de Giba faint initziativas chi pertocant sa cultura, su sociali, sa ricreatzioni, sa promotzioni, chi tengant craramenti perunu scopu de lucru, a presentai is preguntas intra sa modulìstica aparixadas de is ufìcius po is contributus po fai custas atividadis chi eus nau. Dogna documentatzioni at a depi lompi a su Comunu a intru de su bintinoi de làmpadas chi 'enit. E custa fiat s'ùrtima noa, a bosatrus gràtzias de essi sighiu s'informatzioni in sardu in Canale Cuaranta chi si fait prexei Si torraus a intendi in is editzionis benidoras. Adiosu.